Nihang Karbi Baptist Association arlo Nihang Duarbagori Baptist Churches Fellowship thihek pen NDBCF ahin pen nini apharman kapeman pon ingdeng 55 NDBCF apharman bangphu amei Lorchuti Baptist Kardom ahem along paman ponsi pini mesen pen pajut pon longlo. Kedamtang Therepo niphai phli arni NDBCF angkang pen kedo-an amondoli pen kevang arat atum amen kachethap pensi pangcheng ponlo. Bangso ahut kadokave mondoli 50 atum chetongdunsi bang suri sose arat atum chetongdun rinti. Pini kapejut arni anerlo porphai 1 ra chitim apor pen kero karcho apor ahut NDBCF amaiphu Elias Inghi, President kachephenphu pon amei along chunbang Amos Terang pensi kachetongdun arat aphan kapachini apor enpon. Bangso amei along longri amei ningkan kethom an kejaponji atum aphan NKBA Evangelist Khorsing Tisso ahin pen Arnam ahirjume hangponsi Arnam along pajirpon. Bangso karcho amei ahut mondoli kachepame Roman angdengpi 12 angdengso 1 along pen enponsi abarim NKBA YD chunbang Martin Timung ahin pensi jumesen pen Arnam alamthe thanpon. Si kekroi asong atum kachingrum ahan aphansi mondoli. Kekroi asong, kekroi abangphu aphan. Jisu Khristo ne Hemphu lo, ne Arnam lo. Ining atum pen kechak kedeng kachekobir pen hala aphansi mondoli. Girja hem bahari kim dal male mondoli kali. Hala ke kardom kachingrumji adim. Lasi pini mondoli pute dak kedo Jisu Khristo ne Hemphu lo, ne Arnam lo kedo abangphu bangphu an ke mondoli lo. Si mondoli. Bangso amei asek Bachikrang Baptist Church Choir, NDBCYF Worship Team, Matthew Rongpi NKBA Evangelist, lapen Karjong atovar anparta Presbyterian Church Synod Choir atum pen ajok jumesen alun pen Arnam aphan anong pathepon. Mei along nangkedun arat atum Tirikam amondoli Lochinlangso Baptist Church atum aphan mesen kiru kethai kipi aphuthak kachoro pi pajirpon. Aphuthak nelitum ke NLBK mate Nihang Longri Baptist Karjalang Amei hoi pen lo, neli amei phu lo. Pini la 55 NDBCF amei pini nelitum nangdun ke ning arongpik hangjang lo. Ladak mondoli 33 do, anparke fellowship 17 do, pangrumpet ke penang an dolo labangso alongri along. Pen mepik hangjang ladak longri keja atum ta kadokave, kesai kebi kadokave mepik hangjang labangso amei kepachun ke. Pen Arnam alam ta jumesen jumesen atumsi halatum aphan bang kachongvai ponlo. Choropiklo labangso amei kepachun long ke. Prai adon ke don likera ke thom den dak sudar chola. Sitame alanglitum aphan itum NMCF keja atum pen akiro pu parpiklo, athema nini apharman itum atumi apor pen pangchenglo, pini bang kepajut asong lo. Sitame itum ongdung muluk si itum chetonglo, prai kadokave mondoli 33 do lapen fellowship 17 do lapen kadokave chetong 46 an mondoli cricket ground itum chetonglo. Lasi ongdung chetonglo lapen dak Tirikam Chelangso Baptist mondoli lema kero kero lalo. Dolamara pen Narjison Rongphar, Karbi Anglong Live.